Вырӑс географи пӗрлешӗвӗн пуҫарулӑхӗпе «Манӑн ҫӗр чӑмӑрӗ» телеканал тата «Маяк» радиостанци Пӗтӗм Раҫҫей шайӗнчи чи лайӑх Раҫҫей гичӗ ятлӑ конкурс ирттерет. Ку ӑмӑртӑва 5 ентеш хутшӑнать. Татьяна Давыдова географие питӗ кӑмӑллать. 10 ҫул ытла Чӑваш наци музейӗн ҫутҫанталӑк уйрӑмӗнче вӑй хурать. Экскурсисене вӑл чун парсах ирттерет. Татьяна шухӑшӗпе экскурсоводсем пултарулӑхпа палӑрса тӑраҫҫӗ, хӑйсен пӗлӗвне пӗрмай аталантараҫҫӗ. Раҫҫей чи лайӑх гичӗ конкурс вара пултарулӑх шайне тӗрӗслеме пулӑшать. Ӑмӑртӑва хутшӑнма 2 минут тӑсӑлакан видеоэкскурси калӑпласа ятарлӑ сайта ямалла пулнӑ. Унта кирек кам та хутшӑнма пултарнӑ. Профессиллӗ гидсем те, хӑй пурӑнакан тӑрӑха юратакан хастарсем те. Ҫӗршывӗпе илсен пурӗ 600 ытла ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӗсен шутӗнче Татьяна та. Кашни конкурс ҫынна мӗнле пулсан парать. Ҫавӑнпа та эпӗ конкурсра йышӑнма шут тытрӑм. Конкурса ярса панӑ ӗҫре Татьяна ҫутҫанталӑкӑн тӗлӗнмелле пулӑмӗсем пирки каласа кӑтартнӑ. Чи лайӑх гид пӑнчӑрӗ сайтра ӑмӑртӑва хутшӑнакансен ӗҫӗсемпе паллашса сасӑлама пулать. Ҫӗнтерӳҫӗсем «Манӑн ҫӗр чӑмӑрӗ» телеканалӑн тата «Маяк» радиостанцин кӑларӑмӗсене хутшӑнӗҫ. Сасӑлав ҫурла уйӑхӗн 15-мӗшӗччен пырать. Республика кӑларӑм валли Юлия Романова, Юлия Важенина, Александр Петров.